بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani ngani mbushironi khair, mahala nikao ndo mlio, harumwa ze ntsa na ntsa zahe dunia. Watukufu, usiku wa leo, tsitsaha wandje pvanu djira hadisi mbapvi, harumwa wana dakika washashi, ya ukaya ngaridjundra wo masiwani, yapvo ladhima rambe zo rionao. Nasi ngari amini ukana, ngapvo ndro fikiri ukana zendrongoo zinu ndo ulapviza, ndo urema. Izo mi uzamba na hadi nyi uziona. Ngafikiri ke mahaba yahe ntsi yahatru, ndo kana kana yo ngarionao ndrongoo ngazendo nayi, hau ngarionao ndrongoo ndjema, rike wandru uzi tini ya shiuno ili zendrongoo zikena mabadiliho, hau zendjeze ka ngizo ndjema. Sha eka leo, ngarionao entsi yahatru heli iliyo, ngarionao wanadamu heli wendao. Mdru amini ukana wanantsi, ila namna yahe mahaba ukana wandru wahisi, hau wandze ntsi, ntsu amini ukana uwindjini wahao ngwaelewao. Ya ukaya, pvanu leo si wandru, wa udjuwa rike harumwa yezi, rido rekebesha, hama le rika suzamba. Ya ukaya, montsi ye ntsi wiyo, wanadamu wao kwatsu djinika ukaya wake madhwamana, pvala waliyo. Yapvo mdru ngono mastaajabu ika leo, mdru nge pvondze, katsuona izo ezidjiriyo pvontsi dju, katsuona heli wandru wenshi pvontsi dju, sha ngupvono pveha. Ukana mabadiliho ya ndani ngaladhimu ye peuple wiyo, wandru washinde wandze ntsi. Raula urumo, raula urumwa, wandru washinde wakena mahaba yahe ntsi. Wakana, embapvi titi mimi nionao, ngamwono hama raha wanadamu wao, ani sisi wasi, rasi rilo pvondze, rasi rilo pvontsi dju, mdru nguono hama raha wanadamu kwatsina yala mahaba, ya uka randze ntsi inu. Entsi inu ni ntsi yahatru, hasontsi piya. Edjo mbwa kena moya we ntsi yo yahahe. Uka ndo pvanu razaliwa, ndo pvanu ridjo redjei, zendrongoo zatru piya ndapvo ntsi dju pvanu. Mfano. Handani ngamkumba pvanu mwe mafundi. Kana ngarionao kana ze djumwa, hama de heli sontsi piya si mesilamu ngaridjuwa ukana, haina saya rido raswali djumwa, yapvo ngarido rahambe zapvira mfumo. Napvo, si wasa ngaridungao ezambwao, ngarido mdjumwani, ngarishiyao ezo mahatubu wambao, ngariwonao ukana ngapvo zindji ziwapvirao, kao wiladhimu wahashirishe ye peuple ya Komori, no zindru izo kwatsu hashirisha, na iladhimu ke wazihashirishe, zinikiwe hifadhwi, yaani ye peuple iyo, pvo wadjoka ngwaelewao, rike wandru kana ika ngarihezo baya, hau ka ngarirongwao nayi, hau ka ngarirao kiyo, yapvo ngarirao kiyo la ukana ridjibadili, ila namna ho mwendo ika ngudjundra wo ntsi dju. Ha namna dje ili wanadamu wendji wanelewe, hau wadjoka ngwandzo wanishiliye wanelewe, ngwadjo hunelewao. Mfano, kamtsu hama de Zambia, si kaunde zidjundra harumwa entsi inu. Leo ngapvo ze plage, leo ngapvo ze bali, leo ngapvo djau, ntso hamba kene mafundi wende wake hadhwiri, yaani wadone zipvirao. Sha si kahamba ke mafundi wadjo tsantsauwa, wauzise, watsahe, wadodjuwa mwendo ulo na wanadamu, ulo ne peuple ya Shikomori. Wakana wo mwendo ulo na e peuple ya Shikomori, riwonao pvanu, wo mdziro ukana leo, wake wandru, wake harumwa namna ikao rido djimana bure. Hindri, ndo ukana leo ngaridjo uona, e madhwamana ikao ndo wazinga roro kwa hama ndizo. Ndo ukana leo, ngapvo ze plage, ngapvo ze bali hama ndizo nahamba. Leo izo ngazibuliwao wana watsutimizi 17 ngwendao harumwa ze ndrongoo izo. Ngwendao namna ikao hata mdru ngu santo ka ngwendao ha ndzia za kilevi. Ngwendao ha ndzia ka mdru ngudo hata unu mdru hapva, ani, hama ila tsi kiloti, no ila kiloti, hama silipo, no tsi silipo. Izo pia, yapvo ulemengu hama ndo weka wanadamu ngwa uyenshio ka, ize ndrongoo zahatru ritsoka pvare magoma rizine, rike harumwa ambiance na izo, yapvo tsi kana uparo kantsi riparo fikiri ukana pvanu ntsi inu ilazimu riyandze, au djau, au djau. Na ritsodera ngalio upande wahe madji, mwisha wandru wendji wamba ukana ye madji, ye madji. C'est vrai ngasi harumwa entsi inu, ngarionao ukana ngapvo tabu ya madji. Mimi, heli mimi ni amini ye position yahangu mimi, ikao ngamwambo ngamkubali, ngamdungo ze fikira ze mhuu daula. Ndo ukana, ngamono ame midji yahatru, si nde risaidiyao, leo rienshi harumwa tabu ikana rode nka kapvatsi madji ridaze, au kapvatsi djao. Hindri mfano leo, dhwamana yanikiwa ya djeli rike na madji sontsi pia. Mdru hama ndo uwo mathala ngaritsuko dja rifanye maha mili ya kamili riparisa ukana karitsuhundra madji. Sha pvo dhwamana ola ka hadja tengweni hadja madjilisini nguno wandru ndo wamnike mihono. Ninge lazimu kana wandru hama ndo wadjo ka wamrani kwa dhwamana. Uka pvanu Alimamu Azali, woyi nde raisi. Ikao hahantsi wanadamu wanu. Sha ngapvo zila wadjibu ikao hawanika wandru wala warinike wadjibu zile ikao ndo wanikiwa. Yapvo ko wandru wala kwatsu djibu, ngilazimu pvatsu sisi, holiho wo ndo wana hatru, walo midjini hatru, riwahele usiu namna ikao kawadja marengweni, wasantoka ngwarengwao nayi. Yapvo esa iyo, ngedjo ukaya wanadamu wala, eni mdru yadjitanabahisho kana nani kwa dhwamana fulani ntsuyendesa, sha ntsina uda mwa madjilisi mdji fulani ndina karibisiwa, hau nini kwa djawa, hau nini kwa umuhono. Sha ngamdjo dungwa mbio, ngamdjo rwa horiho, ngamdjo maniwa, yapvo mwanadamu ola, ngudjo kufanya taratibu ye dhwamana yanikiwa, ika katsuishinda ya irentsi, salamu alama mtukufu asa négociateur. Ika katsuishinda ya rentsi ye dhwamana ila. Sha eka leo ngaridjo rika pvanu sontsi pia rudwa bentsi ngiyo mbi. Rela huwa. Ngilazimu e mhuu daula rohe. Le dalao le shawiri kalitsi ye namna iyo. Upande wahangu. Ntsuona ka le dalao ngilo kana leo ridje rudwa mkana. Ye mhuu daula ya rohe. Le shawiri lilo pvo hari pvanu, ndasi wasi, ye peuple yahatru sisi wasi. Ko wandru wanome wao, wanikwao ze dhwamana zinu, wana wala harumwa midji yahatru. Leo mdru yanikiwa ukana leo ngarandzo rihundre madji. Ridjo ono ka ngasina maha mili, au maha miraru. Ngasi pvanu ngaritabihao ukana ni mwanadamu ya kengena ralidjana nge hundre madji ya ele. Hau ya pemba hindru. Yapvo ngilazimu mdru yanikiwe dhwamana ila, sisi humwona, heni mdru ya mtrawe. Ili yadjuso muhono pvo yatsushinda, pvo yadje udjo shinda. Eka kapvatsi udjo djo shinda. Wandru wisa ile sirikali wao ngwadjo djo uono kana ze dhwamana zinu zanikiwa mdru wo ikaya ngilazimu rihundre mba madji rinwe, katsuishinda, wandru wafanye taratibu, yoka watsahe wandru wadjina warenge ze dhwamana. Yoka ngamwamini ukana haina tabu ipvira pvo ntsi dju pvanu si ngaritsangao, e peuple ngaritsangao. Narike radhi ba, mimi ngamwamini mbapvi yoka ngaritsangao, ndrondro, ndrondro, ndrondro. Yokana, leo ngaridjo uona ke mdru eka tsudjo hendesa ze dhwamana zinu, sha pvo mdru woye hidja ngilazimu ende swafi ya mwando. E mdru ngilazimu aundre wandru wamnike muhono. Yapvo mimi ngamwamini ukana, ntsi inu, kaitsi yokana nde mhuu nde raisi. Sisi peuple nde risaidiyao, ze tabu zinu zontsi pia. Sha pvo kukana, hazila langage, wandru warongowao, eni mdru ngena langage yahe ili yarongowao. Harumwa husu masuala mada yanu. Kasi ngasi pvanu ngarionao zipvirao harumwa entsi, mimi tsidja pvanu ngamwono. Kami hashiri ngamwono eni zipvirao harumwa entsi. Wana Komori wao kwawatsi wo upande ukana pvanu, o wakati ukana wafikiri uka ngilazimu randze entsi, ritsahe madhwamana, ritsahe dja o wakati raha mara kodjadja. Iyo nde heli mimi niwonao. O wakati raha kodjadja ukana, e mwana Mkomori yaele ukana, pvanu ntsi wo ukana nidunge hayasa. Sha ngiyo uka pvo nasoma nilo pvanu nidjo ukana, e ya lazimu yanibule o mwango nifanye hazi. E mwanadamu woyi ngubalo gari ya idja harumwa madjilisi, ngurengo gari ya idja mwa madjeleyo, ho mdjini hatru mdru inga mrongoni mnike swafi ya mwando, pvahe ngwele ukana nyinyi kamna uparo helewa, yapvo ngudjo kabala doro kumshahara eza heze henda. Sha eka leo mdru hele ukana, e dhwamana woyi. Woyi mdru ikao halazimu yanike ze wadjibu zangu katsunika, yapvo ngilazimu ye dhwamana uwo, rimhele usiu, yo nde taratibu linu nao. Pvadjo ndro djina made kaundo na mbapvanu. Leo ngariwonao pvo, mimi ngamyeshi mahala ikao haina dimanche, sara mdjini pvanu haina dimanche, yapvo o mtsanga wo udjaya. Ngaridjo uka haina samedi, itsara mdjini hunu rienshiyo, Hunu ngiyo hama nda wandru waenshio Moroni, yapvo ngaronao wendao he mindru, ngaronao we magari, ngaronao ze ambiance, ngaronao wapviro wenda, ngaronao ze brochettes, ngaronao ila namna watoto wadjibaliyao. Ngamwamini ukana, sisi katsina muhimu kana rizingare ze dhwamana zahatru uhifadhwi wana Komori, uhifadhwi ila namna yahe ntsi yahatru. Sha ritsililiya, ngarandzo ridjambe kana, Alimamu Azali, Alimamu Azali. Kena ukiri. Alimamu Azali yende mhuu wahe daula, c'est vrai. Sha ngapvo sisi rilo hunu ko mazefu wa mdji, wandru walo ma responsable wa plage, walo harumwa ze boîte, walo dja, ilo, ze dhwamana zahawo pvawo, ilazimu ke wazirenge, wadjokana mwana, yatsutimizi maha 15, maha 16. Yenda apva mna kilo tiyo do balini, we lazimu yazingarwa, yapare polisi, yadjadjuwe, e mwana we yawaswili pvanu dje. Kange lazimu e mwana we nde yalelwa, yalolwa, yake hauka djalolwa, yake mhuu, yafanye, yasome, yafanye hazi. Yake ngena mapesa habali ya akili yahe, ngudjo hele nda upalini hula. Yapvo ngamwamini ukana, wala zila mvinyo, ka ngaridjo parisa mwana mshe yano, yalalo ndziani, yarohorwa, yarondolwa, kazina waswili yapvo. Yokana yapvo ye wendo harumwa bali hono, uwo mdru dhwamana, ka ngudjuo, opvanu yendao. Ngudjuo kana ngamwendo pvanu fulani, ngudjuo kangena akili. Shika leo ripurisa, leo wana watiti, ngwapvirao, webuliwa wendji harumwa ze bali, wana titi ngwabuliwa wendji harumwa ze plage, wana titi wa ngwabuliwa hena pvahanu ngwendao, omsadjadja wori ubuliya ngarona ulazimu riziye, kahana mdji ngapvo shefu, haina bavu ngapvo mera, haina djau ngapvo djau, zo piya, izo, izo habari ze dhwamana zahatru tso zirenga, hususan ngo izo. Ngapvo emera Moroni, ikao amini ukana pvo haina ndrongoo zipviro Moroni ngizo harumwa edhwamana hawo. Koma leo watsoka leo, wendo wahime shindweni wambe wanu watsikentsi, ngilazimu mdjuhe, ani wala watsawe maesha, sha zile ula ufujari, na ila namna ikao ngedjo tsongeza, pvwaparihane maiti, pvwaparihane ufisidifu. Kwatsurenga ze dhwamana zawo watunda, zila boîte ikao ngazihundri hawo harumwa mdji mtukufu watru wa Moroni ukana, ketsu ladhimu mwana wa heli fulani, yaundroka, haro hamba si ubali hambwa, handja hunu apariswa no levi. Sha wala la wasiwa, sha ngwadjo upvira wende oshindwe shambwani, hau wende Volovolo, wende waziye ole ikao hakantsi pvala tsahe maesha, wala yelewa. Izo piya ngalazimu rirongozane, okama ni kakarandzao mdru ngwandzo ntsi, hau mdru ngudungo pouvoir, ya mdru angaliye zila zidjo umenya ila pouvoir. Sha tsi ndo kana ridje pvanu, riwe parisa débat zo kana ma, we yadjambe mwana mshe waho ye djau, we yadjambe hutsulwa ze nguo, we yadjambe pvanu huka djau, na rirentsi ndo kana baraka, ba pvanu, hodjarime pvanu, ndo kana djerambe ndrongoo, zidjo ushinda wala madhwamana hatru, wabuhe zitswa waelewe uka ngarirongowao, hasibabu kana nde faida he mwana mkomori. Sheka leo hudja mwe telefoni. Bahari mdru hadja handeya pvanu. Tsidja pvanu ngamvumbuo ndrongoo za mdru mshe wandru na undja zungoni na undja djau. Ye izo mwana mkomori, yapvo mwana mkomori ngono kami mdru nifanyao siasa dje. Yapvo mwana mkomori katsono kami mdru mdjinga. Mdru ndjo dja kami pvanu leo ngarakentsi pvanu rudo, mdru ado amba mdru mshe waho hakadja, we ukadja wani, ndrongoo ikao wani ngarihotso imajimbi, harumwa le bangwe linu. Narikeradhi ba pvanu heni mdru ulo hunu wenge na kufuru, heni mdru ulo hunu wadjudju tsatsa wadjuwe heli mwanadamu yaka uyenshi. Sha pvanu ngamwamini ukana sisi hodjarime pvanu, ndo kana ridje pvanu, ridje rirongoze madhwamana hatru, rionese mahaba hatru ne yentsi. Ika leo ngapvo wandru wadjo kubali ukana pvanga sina mahaba yentsi, ika ngapvo watsudjo kubali uka ngaridjo kaya roho mbi we haladara, ra hunu, ra iho, ra haina pvanu pvalo mwana mkomori. Kanga mdjo ukana ye roho mbi yakantsi ya mwe ntsi hatru inu, hawe ye roho mbi yakantsi ya mwana mkomori, hata ya uzaya wawe, hata wala wamba uhimiliya, wadjuwa kana roho mbi nawe, bali mdru ngondo mwendo hata haono kana, fami ya mdru, bese watsudjo djiba wesheka mdru hafu, nsoma dami, yo en général, heli wandru walo na roho mbi. Yapvo ngelazimu rirongozane, ukeka karitsurongozana, rawaswili yapvo, ntsu amini ukana ngaridjo paro shida rike na ntsi. Namwambe ala Imam Azali kamtsumwandza, maudu haroha we Mnyezi Mungu ndo niko mdru yezi, sheka maudu haroha. Ntsu amini uka ze problème ishiyo na madjana mangapvi wanadamu wazienshiyo, ye ulo na upvezo wa matso uono hele ntsi yendao, yeka izo ani, yapvo ripvono, bahari wandru warikiwa mpaka kwatsusa ala Imam Azali, yapvo karidja pvona hata, yentsi inu ngasi madhwamana sontsi piya. Yentsi inu heni mdru nge sécurité yo kana ridji sécuriser, ili rishinde riparise maesha mema, rishinde rikena ntsi. Sha pvanu leo ritso hantsu kana ye mri aladhimu ya sécuriser ntsi inu nde majeshi bahi. Ngiladhimu pvatsu risaidiye majeshi. Ukana mimi siku ya djana mi tsidjiviwa. Tsamba mdru ka ngamwandzo ruohe rione ila namna he situation ilio. Wandru walo hunu wadawe majeshi. Ba pvanu kapvatsi, ba pvahanu, wadjoka ngasi wendji, pvatsudjoka mdzima hata mwa ekipu. Wotsoka udjo urandro, wotsoke mwendze usiu, wotsoke mwendze lebaya, wotsoka djao. Djana ritsodungana. Le jeshi kawo ndo yaona rako garini hula. Heli yarirongoza, hata mimi tsiono kana, arirongoza ndo rahana, ani, rahana hifadhwi ya pvondze. Amdjusubutila, ani heli yariziya, yarirongoza, yaribali yandro. Mbasa ntokana hama beseye. Hata mwiso, wakaya mndru, ikao ngwenshi Farantsa, basi hende pvahanu ka ngapvo lapitali ye parambwa ninu. Yapvo ye portail itsa inu, ye mndru ulo manga udjuwa kana kapvana mndru kodwa daye gari harumwa portail ya mndru, au harumwa mwango wa mndru. Hasubutu ende misa pvala, ola ngumwa we sécurité ngumwambiyo na singa si pvala. Yukana pvanu misa le gari naye, amuka Farantsa. Aye pvo koka Farantsa pvo rutsobula umise le gari yapvo djau bahi comme ça. Izo kazikiri, epvo ka urgence yapvo mndru hakoza apvo au le gari ngana ndzuli ba mbila singa ndzo ndje yapvo au djau, ngaridjuka ufanya. Amiuka Farantsa. Esa hila tsika honu mtsiko mwenese mwanamme uwo kana pvanu, neno kotsi liyo, wambo uka Farantsa, ye Farantsa rangu, nyumba ya wandru, au mwango wa wandru. Udjo djuwa utsondo bala le gari laho nde wahime apvo. Kudjadjo paro djuwa. Yapvo ngamwaminu kana, entsi inu, si uyoneya, bali hata si ubala ze nkudi za pvondze, ridja ritsivuriza pvanu ripasha rende zatru. Yapvo ntsu amini ukana si ngasina mahaba he ntsi, na rike radhi, ridje ridwe tsanga ndrongo ikao ngaridjo shinda rundre faida riunde ntsi inu dingoyi. Be ntsi inu ketsulinda wandru katsi ndasi, ye kiasi rilo inu nde kiasi yako ladhimu heni mndru yashemeze, yaone zipviro nayi, yaone ze ndawo ndro yazitine shime, ili rishinde ntsi yatru inu riunde hasontsi piya. Sha ketsu ladhimu rike pvanu, nilubwe telefoni yangu, ndo parse intervention za wandru walapviza nawo, mrandje mdrumshe, mrandje djau, wadzadze hatru, wanashe hatru, mabani hatru, ani narifanye taratibu ridjistehi ba pvanu. Hukana mrandje me pvanu, yalahulwa, yalapviziwa, yo lazima, ukana si wandru rilo pvanu, wanadamu kwana tsoparo kada koro yatru sontsi piya. Haina mndru, salam, salam, mwana zuki watru mtukufu Ali Muhome. Kapvatsi mndru djoka ngwandzo yaenshi harumwa entsi inu, ikale ukaritsure matso, raona, ila namna wanadamu waenshiyo, ila namna ho mwendo waho wanadamu. Sha ndo ukana leo mndru ngwandzo nde yake manga, yafanye maha 10, au maha 15, au maha 20, yake hula, yado hamba ndrongo zo kahama pvala ye ngwenshi sur place ukana pvanu nge ladhimu ridjuhe, ritowe ye zinu, rife ndjau. Ye ndrongo ketsoka ritowe ezi, ye ndrongo nge ukaya leo rirekebeshe ila midji yahatru, rirekebeshe ula mwendo wahatru, ridjuwe ukana sisi, ngaridjuwa ukana nge ladhimu randze entsi inu rangu, rikena mahaba he ntsi inu, ngese ledje rudwanga lapvo dju. Wakati mwambiyani ukana uraulani kwa dhwamana yayendese, yaani dola ikao emuheda ula tsoyi hakantsi pvanu, harenge ze dhwamana zinu, hanika wandru, hamba namwendese ntsi inu, narike pvadzima runde ntsi inu. Basi, ye ntsi idjo undiha ikao lanikwe dhwamana, na miraya, ngasina mahaba no muruwa wahe ntsi inu. Sha hata mpaka ndapvaha, raka ridja swili, yokana ye mndru yanikwa dhwamana, wono ka katsudja neze wadjibu, katsudjibu zila nikiwa. Ngudjiniko namna ikao ngwendo harumwa mdji, yaka ngwendo hantsi harumwa swafi. Pvahe wala ukao ndo waladhimu wanikwa ze wadjibu zila, warenge mndru ola, wamniko mwono, wamfwari, le banda djema lilo hula nikwa lemba hinu, yabalwa hata pvo kari dju ya pvirendeza. Yapvo entsi ngedjo undihadje. Badala karikena usiu ne mndru ikao hanikwa dhwamana yayendese. Yokana karitsundra madji maha mili, karitsundra madji maha miraru. Leo ngarulawo madji mathalani ha bido hara lidjana. Yapvo, yo ketsuhusu ye mwahe daula. Ngerihusuyo sisi, ikao ndo ripvahariliya wanadamu ikao ndo wanikwa ze dhwamana zinu. Riwambiye ukana, ipvo yadja pvala, ritsimnike mhono, ritsimkaribise. Pvahiye ngudjo djeleza ukana pvanu wandru ngono usiu, ba pvanu wewe, mimi tsinikwa dhwamana ntsunika wandru ze wadjibu zinu. Wanadamu wanu kwa tabiya hawo, kwatsuyela, kwatsula, kwatsufendjao, hasibabu madji. Yapvo pvahe ngudjo dadjuso mwono, yambe dhwamana inu mi ntsina ushinda. Ili pvale ngwa mndru adjina, au pvo mndru ya solution nyi mndru adjina. Sheka leo eni yanikwa dhwamana pvanu, ngarimremao kotsi, ngarimdungao, weyo paro ndopvi, weyale mdji fulani, DG, tsi djindri ni, ndapvo rikatsi tsena rende mwa idaula. Na resi ngaridjo ukana ileo, zinu mwambao, eka leo mtowali Imam Azali, mdja, basi ngamwamini ukaya ke système ndeyi, le dalo kalitsi la Imam Azali, le dalo ngilo lahatru. Le dalo lahe ntsi inu ngilo lahatru sontsi piya. Heni mndru yake dhwamana ukana undani kwa idhwamana inu, inu ndjanikiwa ntsi yo hatru, inu ndjanikiwa nikena gari djema, indjanikiwa ndo nikwashe ho midjini bahi, indjanikiwa nike pvanu nidone wandru watiti, sha inu tsinikiwa ili ninike Wakomori zila wadjibu zahao. Eka leo ntsuwanika Wakomori kwadjodjo hosiu, wandunge mbiyo, wanireme magari gari, wambe ntsi parurara umdjini hunu, izo ndeza kwa ladhimu sontsi piya rihashirishihe, rongoa mali izo zunde mabadiliho. Epvo nge mna muda mtiti kautsi mbitsi pvanu. Wantsu nne, izo ndizo nionao, ikao, ngamwamini uka eka leo rikubali udunga ye peuple ya Shikomori, hau warongoza, ili ribadili. Rikena mahaba he ntsi inu, ne mahaba he ntsi inu, tsi ndo kana no mndru ado ne suka mi handze ntsi inu. Sha ukana, leo rambe ukana mi handze ntsi inu, yapvo ndo kana raola urumo, raola raiya, sha yakene mahaba ya ukweli, yokana pvanu, e mahaba nde faida, ne faida ndayi, nda zila hazi djo kazinikwa mndru dhwamana, katsudja nizo, hau ngudjo nizo rimreme kotsi, katsudja nizo rimhele usiu. Izo ndeza lazimu. Kadu ya pvili leo, ngaridjo uona mndru nge hundru, sha pvala halewe zuki wahe, ba ngo sirikalini, pvala halewe mwananya, eka unge Farantsa kudjo mnika. Na mi ngamwamini ukana e diaspora ngona mtsango muhuu wadjo shinda watsange ntsi inu. Sha ridja ridjitria harumwa bangano, na ulahulana, na ulapviza, na urenda nambwa, na wambe muhuu wa daula roha, pvatsina uka ngasina barnamaji ikao ngarionao, ani uka ye roha, ngaridjo dja rirenge ntsi inu ribale ha namna fulani, pvatsina uka ngarienshio sur place ngarionao e peuple, izo ikao ndo wandzao, hau ila namna ho mwendo hao wendao, sha ngarandzo rike hula rike na tabiri, bapvo naka uyenshi hunu, pvwado ka upande fulani nde ne katsi pvala. Tsi ndo wazo kana randzi na pasha nda Farantsa mina maha 10 au maha 20, sha upande ula upulwa, kapvatsi upande ula. Yapvo ngapvo upande ula djina, yaani, ngandza we mndru djuka hwima pvwa rakiyo, ulo iho, sha ke nge ngudjuwe namna ho mwendo waho wanadamu. Ngudjuwe namna he, ila namna ho Wakomori izo watsahao. Sha ndo tsukana leo, ye Mkomori, isho sha muhafirisha ndrongoo ndzima. Ndo kana ridje rifanye mashuhuli yanu, eni mndru atowe ze mali, haya, ula upeu. Uwo kapvatsi djo shinda ye ubadili, ila roho mbi ikao nde yakantsi, yo kapvatsi mndru djo shinda ibadili, ya hafiluna, ntsu amini ukana ngapvo mndru yadjo amini mndru harumwa entsi inu. Iyo nde pvanu kao, wakati mimi, ngamdjuziso pvono na ubange wanama walo pvondze, rira ule kiyo rambe ngarandzo daula haki, ngarandzo ritowe djau, ngarandzo we yafanye djau, ani mtso sur place mwaona ila namna wanadamu wenshiyo. Uka entsi inu, yende daraja, hale, mndru ado amba kana, harika mndru ngufikiri nde na shetwani, ani mndru ngufikiri waye sha pvala ngufikiri na shetwani. Basi yende daraja ntsi inu, mndru ngutsaha uwo yafikiri na shetwani. Raono kana mndru yafikiri nde na mndru. Yokana mndru djuwa kamba kala uko kontsu ufikiri we naye, ba mwambi yokana ila tsi nde kweli. Na ke tsi djindro pvi hata, na ke pvala he waho, na ke mwananyaho, na ke tsi djindro pvi ntsu amini. Ukana ze roho zaho wanadamu, ila namna ndo enshiyo pvanu. Mndru ngutsaha uwafikiriye na shetwani. Ehe. Ye daraja ukana rwasulu kana mndru ngutsaha uwafikiriye na shetwani. Iyo ndo mrelewa ukana mndru lo iho. Wambo ngapvo djau. Utso udjuwe namna ndo enshiyo. Wendo djuko djadje pvanu ya djambo kana. Ngena dhimo mdjuhe ba pvanu, Alimamu Azali na rohe, pvanu ngandzo djau, ba ngandzo djau. Mndru udjuko yadja uneso kana pvanu rika pvanu, ngapvo wandru waka usoma, wendja pvanu watsukufanya hazi, halafu wadja ko pvanu wasoma, bala ze diplôme kwatsufanya hazi. Ike pvala djana yasoma kaunikwa hazi yefanya. Entsi inu ngaritsukuidanganya wasi, entsi inu ngarandzo ribale siasa ukari hadanane, yani, eni mndru abale uhadazi wahe mwananya. Na izo, kapvatsi mndru djo kubali, yokari ka pvanu rika randzi 2001, makati ya hizi zapvira pvanu. Yaka hari leo, ngamdjo kodja mradjani hada yokana, yezi ya Imam Azali, iyo ikao mdru enda hasomo katsuhundra zi yafanya, sha zezi zapvira pvanu, izo nde za wandru wakausoma wabala diplôme ye wonikweze ze hazi zao za wastahiki. Ntsuamini. Ntsuamini hadisi iyo. Narelewane wandru wakana baraka. Ba yentsi inu ikoza wakati mwindji. Yentsi inu ngarandzo ribale siasa, yokana ridje pvanu, rido hadalana, yoka hamba pvanu, eza kabala djana pvala nsa rizidiwaza. Karidja diwaza. Yentsi inu ngamuaminu kana Wakomori watukufu ikao ndo mundunga pvanu, ngamuaminu ke ntsi inu ngiyo muhimu, rielewe sontsi pia, riunde ntsi inu sontsi pia, rike madhwamana sontsi pia, rielewe ukana wadjo badili ntsi inu ndo wanadamu, ndo de peuple ya Shikomori, wao, wao. Ntsuamini yokana leo yentsi inu ngedjo badiliwa ni dhwamana bahi, yaani, raisi mdzima bahi. Yoka Ali Imam Azali ndo djo badili ntsi inu ayeshe. Yentsi inu isi wadjo ibadili ndasi. Leo kamtowa Ali Imam Azali mdje mwamba ka ngamrengao mdru fulani mfano. Naritsuamba mde mrenge Ahmed Barwan. Ba wo mathala na pvaha, wandru ngwamwandzao. Sha ngamuamini ya ukana, waye she kana ushinda badili ntsi inu ngudjo sangamani. Yoka ye daraja ra waswila harumwa entsi inu, nge lazimu rike madhwamana sontsi pia riunde. Omidjini hatru, emidji hatru ika pvanu, wandru waka undja mo ndziani, wangalawa wanasonda shioni, wangaliya ze djau, wangaliya namna o mafudjari wandjao. Mimi hodja pvanu tsiparisa ngasina 5 jours. 5 jours izo, ani, magari ya timizi mangapvi ngarengwa upateri. Wandru wadjo hapvo tasi waparisa ka bateri 12 zirengwa. Wandru wadjo hapvo tasi waparisa ka bateri 10 zirengwa. Kapvatsi mba ndrongo ikao wanadamu wadjihafilisha ukana. Pvanu nge lazimu ze ndrongo zinu, ritsukana mba hifadhwi bo mdji dju pvanu. Haini idaho watoto wabengwa na limengo mitsanu. Zidweni ko wandru wadjo pvirila umdji unu, mdru atsitsodja pvanu, mdru adja pvwandro zitswa. Mdru atsitsodja pvanu, havuru mwana wendo shioni, hawende yatwaliye. Zinu ngwezo kadjihafilisha wandru. Sha ahe, ahe zapvira. Ahe, ahe zapvira. Halafu ira bukana Ali Imam Azali ngedja. Ngamdjo amini dje ukana, emakati radwishiya, emidji hatru ili yaka, yatsukana reshesi, yatsukana mitsango tsaila, wanadamu wakaonyesha mwe midji inu, wakana mahaba, wakaeshe ushaka shema, wandru wakahandze midji yahao, wakadja harumwa emidji hatru hazontsi pia. Leo mdje mde mwangalie harumwa emidji hatru apvasa inu, pvalo konti za mdji, mdjo parisa ze konti izo, zikantsi mwe midji inu, mashuhuli ngafanywa henu siku, mde mwaparisa zihwi madjana mangapvi, yalo harumwa ze konti za mdji zila. Sha pvo kamna wono ke emidji ila ike tayari, yoka kasina wana wasoma tsa wanu, narenge 10 000 euros, rende harumwa banki fulani, rende rawambiya ukana mripatse 20 000, rirenge mapesa yala, rirenge wana wasoma, walona mihono hazi, ribwe namna yokana wandru wadjo ridjiliya hunu, wedja wehule zindru, wahule fedja wanu, pvwake projet, ikao ngesaidiyao wana, kwana uzifanya. Ngaridjo towa mapesa, ridzihe mdru yahafa. Sha karina uzifanya, yoka ntsi tayari niwone mwana wa mdru fulani yakendro. Mwenyezi Mungu pvahika no paro rinika. Sha namwangaliye, namnambiye, ye midji yahatru, yokana ngarirengo ye mapesa ye mashuhuli yanu. Ngasi pvanu, yoka mwone kana wandru wakantsi haufikiri yokana leo, e mapesa ndja mweze kezi za mdji, si wandru wausaidiye sirikali riunde ntsi. Ndo. Kwani uparo ufanya. Sha mwetsi bila Ali Imam Azali, Ali Imam Azali. Ali Imam Azali, ngamuamini ukana, pvatsina ukana sontsi pia rimi rimsaidiya, yentsi kena undiha. Leo namwandze, mtsimwandze, namumtowe, sha ini djo udja nge hamba ndaye, eka karidja mumbwisa, raka pvwadzima, randze midji, randzo wana, raone namna lazimu rifanye ze projet zahe midji, basi ntsi inu kena uparo heya. Uka ntsi ndo wanadamu, sha tsi nde ze pvalo. Emidji yahatru nika pvanu. Emana kaurongolwa na wanadamu. Sheka ile we ridjuha sontsi pia riroha rantsi ze mpado. Omdji rulamba undo mdji wetsana mdjini, apvo kosi mdji yesa iyo. Yapvo ngari amini ukana emana yakahambwa midji, wo wanadamu wakana zitrendwa, wo wanadamu wakana maendeleo, wo wanadamu wakana ndrongoo ikao zika utsongeza, wo wakaiho wakausha wanadamu wao, wakaunenga haina daraja ndjema, wairumila omdji uwo. Ngamwamini uka entsi inu, ngalazimu rike hashiri sontsi pia, randze entsi, Rikubali ukana ntsi inu kayina uparo shinde pvwe ngayo, pvwatsi nde peuple ya shikomori. Ntsundja upande ukana weyi nde raisi, wetsi nde raisi, sha ngamwambo ukana ntsi inu, hoshinda ipuse ndasi. Ukana tsimwambiyani ndro, yokana taratibu riyo nao pvanu, ngaridjo ke horire mahiyo, sha ra ili karitsudjuwa, au karitsuyenshi, ila namna ho wanadamu wayenshi, wakati mwambiyani ukana rola dhwamana, yanikiwa place harumwa entsi inu. Reraiya, mndru ngu amini uka kwatsina hata mahaba he ntsi. Wakati mnikano mfano, yoka ntsu amini uka ngasi pvanu. Ngaridjo fanya maha mili hau mwaha. Rikeni mndru ado hula madji. Ani mndru abale ralidjane nde ule mba madji yale ya ele. Na pvala ngapvo mndru yanikwa dhwamana yokana ngaladhimu rikena madji haina mndru yahundre madji harumwa tiyo. Ye mndru wo ngudjo subutu yadje madjilisini mumrenge. Ye mndru ola mumnike mihono mwentsi sha kamtsu mwelo siu. Mwamdunga mbiyo. Mwafanya taratibu ikao ani yedjo ndanike dhwamana ila. Yambe ukana mi ntsina usubutu ndrenge dhwamana iyo. Sha leo, eka leo tsinikwa dhwamana, yokana nimnikeni ze wadjibu zanyu mwende madji myele, mle, mnwe, tsidja ntsuzifanya, na mbone idjao pvanu mliyo ngamwendrangao mtukuza, mnike mihono, mnihantseni pvanu pvwa lazimu. Ehe, yapvo ntsi ngedjo endadje? Yapvo ntsi kayina hwenda, pvo ngeladhimu ola nikwa dhwamana eka katsushinda, ngeladhimu rimhele usiu hasontsi piya. Yapvo ndo pvanu mndru yadjo onesa uka kweli ngasina mahaba yahe ntsi inu. Ukana pvanu leo, Alimamu Azali hakantsi pvanu sha hahantsi wandru. Ngapvo dhwamana hahe, c'est vrai, sha ngapvo dhwamana ikao hahantsi wandru. Yaladhimu pvatsu sisi rike matso, rangaliye ezendao, randze ntsi, ritsanganyihe naye riunde ntsi inu. Sha eka tsi nde namna iyo, tsi mpaka ndaye bahi, yeye ngamuamini uka yo tsoni hayo uzamba ndro, yo hamba ke ntsi inu tsi hangu amiche, inu yahatru sontsi piya. Ngeladhimu heni mndru arenge ze dhwamana zahahe, heni pvahanu riliyo, harumwa emidji yahatru. Sha eka ridja ribala siasa ukana, leo rike pvanu nari mtowe, na mumtowe, mumtowe. Henza, pvwadja mndru adjina, ele dalo ngilo dapva, ye mndru adjina udjo ko maîtriser hindri, nonga mweneo peuple hatru eliliyo. Yende pvapvi titi mi nadja pvanu niwonao, nionokana, ye utsungwandza pvwegozi ya mde Alimamu Azali, ngutsuandza mde bure. Ngutsuandza djanisi, adjanihe bure. Ngutsuandza wandru piya wamono kende mwendza kufuru. Sha ngamuamini ukana, ze ndrongoo zidjiro pvanu, wondo wana, ani, wanu ndasi, ndeze famiyi zahatru, ndeze famiyi zahatru wizo, ndo wanadamu wa Komori, eka leo ngapvo yo Ulaya, eka leo ngapvo djau, wanu ndasi wasi. Ngetsungo ladhimu rikene mahaba he ntsi inu, relewe uka zi nkedja ladhimu rizifanye, zinu ladhimu rizifanye, ha faida he ntsi inu. Basi. Yende pvapvi titi nonao. Siritsi wonesa ukana ze la mairie zilo munu, karidjoka haina mdji ngapvo mazefu wa mdji ngapvo, ze mamera ngapvo djau, karonao ukana leo ngasi munu, karonao wana watsutimizi maha, leo ngaridjo no mopvani niho, ndera one mwana atsutimizi maha, hapva kiloti, halewe, hadungana na wanaume, izo piya ngapvo madhwamana ikao ndo walo harumwa emidji ila, ngapvo mamera walo harumwa mabavu yala, sha pvweni za hadja, e mwana ola, yatsililwa ni mbabahe na mdzadze, yatsililwa no mdji wahahe, yatsililwa nele bavu, yadjendao, yenda hata yahundrwa ni ndrongoo zilo ndziro, ngaridjo rishemeza runa mbali Alimamu Azali, karikaradhi, ngakarambula nao, ngeladhimu sisi pvatsu renge ze dhwamana zahatru. Ezo tsi dhwamana zahahe. Ikana udjuwa dja wo omirani hatru, yadodjo ukana pvanu ndrongoo fulani ziladhimu rizifanye. Ngasi pvanu tsudjo uziya pvatsi ke kesi ya mdji. Ika kweli rikubali ukana, haina mapesa djo kwa harumwa kesi unu ya kiya sirikali, esele djiri mlaumu ukana, ngapvo ndrongoo za mdjini yatsuzifanya. Sha pvanu ye ntsi inu eli yakantsi, ngapvo rikantsi ha sirikali zindji, na ne sirikali za midji. E mapesa midji yaliyo munu. E mapesa mabavu yaliyo munu. Ehe, yo ngafanya ndrongoo hindri. Na wewe mapesa kaladhimu ke yafanye hazi harumwa wana Komori, owana he midji ila. Wabula mbapvi za hazi. Leo pvo mashuhuli yadja, rafanya mashuhuli, heni mdji wakana mashuhuli 10 hau 20 hau 30. Sha pvo mashuhuli yala hisa ze kesi zila zadja mapesa. Iladhimu ke, emidji ile ndo wakentsi. Leo ngasi rihundru recette mathalan mwe mashuhuli yanu, rihundru 30 000 euros. Ngasina wana wasoma pvanu. Wo mdji unu udjo djisa ribwe ndrongoo hindri. Wo ulo mdji wo ulozi mathalani. Yapvo narike pvanu pvo lone chambre froide inu, ridwe haze mfi pvanu, ridwe fanya djau, ribuwe djau, renge wana wo mdjini hunu, wana wo wanu wake madhwamana pvanu, watsusoma warumishiye pvanu, walo djau wafe ndjau, pvahe wasa wakope. Pvotso mdji wambwa. Yapvo nge ladhimu rike na nyumba hatru, ristoke tamati pvanu, hau rifanye djau, hau rifanye djau, wake wandru wasoma mwe midji inu, wana hatru, wake madhwamana pvanu, watsusoma warumishiye pvala, yaani, ridona kana zila sirikali za midji pvazo, worlo 2023, rano 2024, rabuhe matso, ngasina mwendo wa nyumeni, ikao ngosaidiyao ngotowao ze tabu zahe mwana Mkomori. Sha, izo pia rilala, risiuha, ngaritsungo shemeza Alimamu Azali, Alimamu Azali, kamtsudjuwe peuple yahatru, opvanu iliyo, pvenge iyo nde intervention yangu nakandza nifanye pvanu, ikaya, tsamba kaulu pvanu, tsidja tsinirongoa nayi, mana tsikandza nambe kesi pvanu, tsamba keshi, yo ukiri, mwanadamu ha olime undjia, hauka ngapvo uno kana tsimkusudia, nimrongoe nayi, djadja pvanu kusudia ndrongo mndru nayi, sha tsikandza nonese, tsikandza nonese, ila namna nionao, pvo ntsi dju pvanu, yoke ntsi inu, kena undiha ha mndru mdzima. Entsi inu, hoshinda iundihe, iunihe, ikena manufaa, ikena sheo, ikena mahaba, nge ladhimu sontsi pia ripvahare ntsi inu, randze ntsi inu. Entsi inu kena uheya ha kufuru. Entsi inu kena uheya ba ngarendana uzinyama. Entsi inu kena uheya ba mndru adja hapvanu ahimu ademu waye daula. Entsi inu kena uheya ba hari mndru adja pvanu hade majeshi. Entsi inu kena uheya ba hari mndru adja ba djau. Entsi inu ngedjo uheya kale ungarongozanao, ya ukaya rifanye taratibu ha, eni taratibu entsi pia, ha ubadili ula mwendo lo ne peuple, rifanye ula mwendo entsi pia, ya ukana ula dhwamana anikiwa, yaelewe, ili zike mfano, e dhwamana djo hudja, yale ukana, eka kadja zifanya, udjo hundra na hukuma, usoni mwe peuple ya Shikomori. Yo nde namna mimi nafanya taratibu, ndje pvanu ndje nonese mbapvi ze fikira zangu, kanga mdjo ukana daima, ni dirari suka pvanu, djuma urongoa, djuma onesa, na upveha waswiya, wana amarula mwe ze réseaux zinu. Mimi zamba nadi. Ze réseaux zinu, ngaridjo ukana, mwanadamu ngurongoa, hazime telefoni, irengwa, izungula imu. Mndru atsidje pvanu hapusilwa ni mndru. Mndru atsidje pvanu, ba mndru kwanza adjonese. Wadhuha ngani mwambenu kane zinu hasara ndrovu. E mwanadamu udjo kange pvanu ngula kuwo wandru, ngula pizo wandru, ngudjo malahoni ya wandru, ngudjo anasha wandru. Amu aminu kana kapvatsi namna eka mwanadamu wahundru. Kangaridjuwa, karitsudjuwa, ngarongoa pvanu sontsi pia, ngodjo na mndru adja pvanu. Ketsu ladhimu rike djau, mi djau, mndru adja pvanu. Na pvala zila ambao katsufanihana. Harumwa zila afwalu zahe. Nge mimi, tsina zo hamba, katsinde mbapvi iyo, ndo djaridje rongozane pvanu, rike madhwamana, ridjo kana ndrongo tsudu ka mndru adja pvanu arongoa, sha mimi wami amu aminu kane hainu ndrongo nizambao pvanu, ngamzitoa harumwa roho yahangu, ngamzitoa ufubani hangu. Ngamu amini, upande wahangu. Nge, narike wandru ufikire ntsi inu, ndo kana baraka, ba wandru wono, ngazoneso haya, ngazidudusao, ena wakati mndru adjo ka pvanu habwa telefoni pvanu, hawabwa habari za Komori, mndru atsodo parisa mabangano, na malapvizo, na djau, mstehi midji hanyu ndo kana baraka, ba pvanu kapvatsi za ka mwazira ntsi ziliyo, midji inu ikana wandru, wandru wa uko watsi, midji inu apvaho walo ndasi, yapvo ikale oridja, karitsurenga, kapvatsu baki, bavumba. Au mbapvushe, hazile kaundo rarithi, au razisha mwe midji inu, sha ngaridjo ripvangwe pia, apvo nge ladhimu rongozane, wandru kana baraka, ritsodja pvanu ba mndru ala mdji fulani, hawakili mdji fulani, haude hada wandru, hadjo songozo mdji wahe udeziwa. Kale umndru ngono kangwandzo angane, mndru napare mndru yangane, mndru yangane. Sha zinu tarehi ze video zinga zirengwa zibaki pvanu, wanadamu waziwonao. Ni mndru ngudungwe izo yambao. Eni mndru nguonehwa izo yambao pvanu. Rakaradhi, kakaritsina ndrongo, radja pvanu rasaidia, ka mndru katsina zofanya, hau hauno kana, eza ufanya ndo dja pvanu ndje saidiye. E peuple ya Shikomori, mndru adja pvanu yatsanga, namna yo shinda runde ntsi inu. Be ntsi inu ilemewa. Sha ritsike pvanu, ngamono kaze ndrongo zinu, ngazo ndo rasenga mani, sha pvo nge ladhimu re ratsube ngamani, ndo ukana bara, entsi inu ni yatru sontsi pia, intsi ya mndru, inu ikana wendji pvanu waroha, no wandru wau adhwa, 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 nde mahaba he ntsi, nde sheo sha he ntsi, salamu siku wangu mtukufu mtukarajani. Wandru wau waka pvanu, ze bandingizo yapvo, narandze ntsi yahatru ni pvanu ridjo kaya. Narikena mahaba he ntsi yahatru pvanu ridjo kaya. Itsodja ntsi inu rivuriza magaya, na huideya, na usafi, karitsina dhwamana, karitsina fundi wa mdji, karitsina mufuti, karitsina djau, sha hena dhwamana, ulo mtsi dju pvanu, ritsohima ribwe matso djau, dhwahiri na sire wonda rimsafi rimde, utsi mwendo. Entsi inu kena hundihe namna inu. Ngedjo hundihe kale wone nurele wakana, ngela limwe ridjo kana dhwamana, dhwamana. Mbaba, mbaba, shefu wa mdji, shefu wa mdji. Zinka ziredwa, ani riredjei zila asuli zahatru, zo nde djo tsongeze ntsi inu ikena bautiso, rishinde rikentsi rifikiri, riunde. Benge watukufu wa Komori, ika ngapvo pvanu napvira na inga mtsaha usamaha, hama ndeli nahamba pvanu, djadja pvanu ndjeni ikusude mdru nde mdru, sha tsi djana bezo naenshi, hau izo nienshiyo, zilo hitswani hangu. Wenge heni zapvira zontsi pia, ngamtsaha usamaha, ngaridjo onana harumwa mpango wasaya eka Mngu apvendze, watukufu wa Komori, ngaridjo onana wakati wasaya eka Mngu apvendze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam.